Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunak no asino itayan, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas kat dagitabag aginat gatang mall. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsian, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangag iti kastabag. No at umanay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapan na. Imbag man, ta saan nga gungat ti asawam no kanayon ka nga agatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagata. Apay ang nagdakkel tinabawasan iti linawon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inlako na kanyak iti nalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kon tumat nga ilako. No lakit ita pagnegosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadun nga. Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga ta amalugin ita planom? Dakkel ti puunam. Mabalin ka di ngayon kayo mo't agbiro kiti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mo't kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam mi kadagiti barkada kiti basketball. Adda ka di maganab mo di tapanagay-ayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho? Gamday ta agbas basketball latan. No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka di latan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Isungarod adyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Nga basketball pa'y laang ti agda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanan ti amo. Apay nga itakala ang taliya. Malugi ak amang tangtangdan ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang apa nagtrabahom dito'y balay mi. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga ron, madam. Inak agdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwara. Agawam, taddan tumaya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin ang makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napuno ang trabaho. Uray di kanayon abilinan iti aramidan. Ibagbaga ni nanang. Ngayon kakano agbiro kiti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto tasi ka. Di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan ang trabaho ti basketball? Kat sika ngay. Anyamat to'y pagkakumkumikumam. Awan mo trabaho. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ang maatendaran no adda trabaho? Anya? Ipangpangrunam kit dinday ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabaho? Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray sika, ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di pa idapapakan, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manan, sir.
Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet an apartag? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dat. No makita da na bartekak, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko da ita, nana. Kanayon mo't nga ibaga ni Papam dayta, saan ka di? No ibaga naman, san agapo, takayat da na saya ti masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtungpal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod kadakwada. Tamanipod ubingak, jay negosyo datin into naranda. Gamit itad damot amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka ditimayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na ka diti abang, ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayong mat nga kakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayo nga agtrabaho. Nalakalaang mati abang nyo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrabaho. Idin tuta nagdadakkel kayo mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, manang. Ay, nagkapukan samot ije pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, taka sa pulak mati kwanta. Ay, kahit itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam didak mo't ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo't ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo mo't anak kaloto ni Rot, nanang? Nabanuga, tado ti inaramid ko iti balay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Ha? Nangan kayo katin iti nagapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan. Iso nanganak mo Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo jay? Adobo kan chapsoy. Tama pa anak pa iti kwarto. Kaya't kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigat. Ninanang samot day jay. Si mangpot mat gaya man. Wan, ngamnangan ka nun iti balay ti among na. Kat, anya nga itinlutom amasida. Jak pa'y nga rod nakaluto. Unak agluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo di kwarto na, nabannog ka no. Sapay masaduta ka agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Nakaluto ak mo tanitin na po eh. Sika mo ti babae, rumbang nga sika ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot nga agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sidam. Mapan ka di iti trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Ay, day tamot nga min ti bilin di amok, ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta ka di. Saan ka di asigod? Saan asiga ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga ron? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga min tay paraluto iti bigat. Anya oras na ka di amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko. Tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Huwag nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito balayaw hanggang nasabat ko ni nanang niyaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak nga da iti kusina nga aglut-luto. Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw.
Idin tutawan mo trabaho yung agapsa. Patpatgan na kami unay ni Nanang. Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni Manong ko, Nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilangan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, Nana? Apay ko makatulong. Patpatgan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ulaang day tapat-patgan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na, ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngamdiyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, uno na yawawan. Pampanunutot man timbagan ni Nana Danica, Manong. Saan ta ka no apatpatgan ni Nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga ron tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaang? Kasano kuma? Ay, ingkakat agluton. Amangan no pakanandamanan ni Nanang iji pagtrab-trabahuan na. Agsinublat tang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, hinabak mo iti pustaan yung no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat yulatan ti ridaw, Nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo ka di. Malamlaminak, Nana. Agulawak no bumangonak. Nanta, dapadapon kayo. Ay, nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basitlaang. Sa kayo to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, Nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basitlaang agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manan? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amang ano napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na kay baga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapan. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naala lang na iti kanayon na pan nakaladaw asumangpat, kan ti panagin inom na. Anya ka diti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat. Iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti isungbat na, pagbabawian na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Pamakawan,
Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, nabarayuboy ni Nova ang asawa ti baknang a negosyante, ani William. Kanayon da ang makumikom iti negosyo. Isu ani Talia, ti kanayon ang mga sasikaso kan ni Richard, nga anak da. At damat dua nga anak ni Talia. Ngam nagsasalot da gitoy, awan trabaho da. Gaputa masadot da nga agsapol iti trabaho. Iti may sangal daw, simang pati amo ni Talia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauwan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hintaman itayan na. Kunan ni Talia ang masakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na ta ni Talia. Ayan na kadi. Ilagpas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbaga ka man iti marikrik na mi ti bagay. Imbagayam at gayam, Nana. Awan parigot. Agyanak dito'y ayan ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagay, sir. Napanda kami iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ang masermunan ta adwa. Napanda ko na, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Adak di tayo madamdama. Saan yung nga ilak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Si kamat gayam ti masabat ko barok, papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay sa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Adumater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakita kita'y ti doktor yung nga imunag iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay balayo. Siya kong ti imay, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pala ti mapan balay. Saan mo ta nakaro ti rekrik naik? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapantano iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko na, amiga? Wan, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ay takadilaan nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan ang makapanday jay? No awan mangkuyog kan ko na. Dakkel matanti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaang amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doktor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, ang masakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laang ti kinalangkong ti anak ta. Hura siyak, kunak no yung pambardalaang nga masakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakdar iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho.
Mait-itid amin akayat na. Iso adi na ammo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y ammo na iti negosyo. Tadi namit kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utak na. Nabambanuga ka na ayam iti basketball. Nangabak kayo ka di, Manong? Tay balatok na rudan, ah. Ingkang nga ron matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan ti aglutluto. Anya, ang gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napana, nga masapol ka nung nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya, amin ka di pag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbirok iti trabaho. Makabanog pa'y kit din. Ada ka mo't gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan na panday iti kwartok, nana? Wan, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mod, sir. Di kag danag. Ada reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay na, nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanan anapat ka iti doktor. Agyaman ak tayo niyawag mo. Iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak. Apa aman na pinagtumarnak. Rimwarak. Ala nga rod, sir. Ingkan agpakita ka da papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo. Wan, honey. Mayat nga agpay sa taglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadag iti alahas ti amiga. Anapan ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanya. Si madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di mo amo, ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamati aglako iti alahas. Mga laak iti alahas iti attache case. Anya nga ta ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakada nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka di anapan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudlo ka ni tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaan na minsan, papa. At ang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tapno makaturpos ka. Saan ba? Panay bagsak amin agradong. Di na kaawater iti pagadalan no makita da bagsak amin agradong. Diyak man mo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lat ta asumrak iti ulok ti ada. Anya nga ro ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, ngawan kami. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama.
Aday ta. Nakaalak iti sumagmamano nga alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas na alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti anaalak. Papanam ka di, sir. Agar-arudok ka, Malt. Anyang agar-arudok ako nayo, nana. Nakita ka ngamin at umalang kiaw. Kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlimangak. Iso nga rod adinamag ka. Tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada kon kadakwada nga da papanak. Apay ko mga aglimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na anakitak. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nana, apay nga abutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakamannog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabanugak. Sapay awan pay lang ni Ruth. Napanan ay di kamsat mo. Apay nga awan. Diyak mo, nanang. Diyak mo, nupod nung agbirbirok iti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang. Kaaduan ang managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. Kas kumaitian niya, nanang. Kas kumaiti kinaawan pa nagtalat na. No kas jay ka, saan kamot nga rod ama pagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayong pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo dito balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuutan na nagtakaw. Wala, tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no damat sa balya ng ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin atashi case ti pangikab-kabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing, ang mga no nailaok mo't kadagiti na dumang nga alahas mo. Awan ko naktumat, may salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itamang payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwan? Saan ang nasapa asimrag? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Kuna na ngamin iti si Mangpet. Nasakit ka no ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrag ita. Ikaman kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana nasakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan naman o. Nanang, itaman pa saan kayo nasapa asimrag? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo lang, nanang. Ibagayo, asaan kayo pa asumrag ita? Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kaslang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Di maldita ababaunan, saan nasimra, tanda tinakaw na. Nagloko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukan indarom ko. Saan yun nga idarom, papa? Amangan no adda pakasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatad na dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack penap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga?
Ikaten taylatan kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka mo't lang si kang agtatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am? Anya nga agtatakaw? Isasaan ka si Brag? Tanapan mo yung lako titirakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak kastrak. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho? Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasama? Awan puot ni Nanang! Ibanta ni di ospital! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangag ni Richard ti saritaan dagiti naganak na. May papan iti alahas, alako ni Nova. Linibas na nga inalan ti daduma nga alahas. Kat idinaduktalan ni Nova ti kaawan dagiti alahas. Pinabasol na ni Talia. Saan mat asimrek ni Talia iti daytang aldaw. Gapu iti sakit ti barukong na. Inawagan nga rod ni Nova, tapno ipakaam muna ana sakit ti barukong na. Imbagamat ni Nova, asaan ang asumrek ni Talia, taawanan ti trabaho na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang Manong! Ibanta di ospital! Adda ka di kwartam apangar kila itilugan. Ha? Awan Manong! Anya, kasano nga ruditan? Inakitaan ti bag ni Nanang, barang at akwartami ijay! Ingka nga rudan, darasam, ang mga noon niya pa'y timapasamak ng kuwana. Anya ti una ti doktor? Mild heart attack ka no, Manong. Oh. Ada sakit na iti puso. Ada pa'y ka no bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga na sakit ti baroko na. Uno ti likod na. Masapul ti dakkel agatad no maoperaan. Dayta nga ron ti parikot ita. Kuna jay doktor, amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni Nanang. Kasanon, no awan tinasawa agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni Nanang agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ruditan? Adda nga taagpautang kadata. Kat amudamot nga awan trabaho ta, Manong. Dayta ita ti parikot. Awan man lat maitulong taken kuana. Mangipaskilak di taruar akasapulan tayo ti katulong. Andakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid di tarwar. Ang talakid di umayag apply. Masapol ati ala ket jaysan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na. No lakid di tan nagagat. Langgong tumaday jay atalia. Tinakawan na kit din. Ha? Addan to aldaw na kanyak day at tao. Dakdakal ti panagit itad ti sweldo ti katulong ngam ti daddum anita nga amo. Di pa'y lakit naknak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas sa lako.
Ita tawan trabaho na sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agregat? Kat adan ti alahas ang mabalin na ngaila ko. Sa bagay, o sinalbag day jay. Masangok la ko mga idarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Ruth, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idininanang. Jakmat nga minan dinamdamag. Uray siyakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasida ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino dagiti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag ko nga da kasarsarita ni nanang sakbay anaawanan iti puot. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla da ipagpabasol da kan kuana. Padasag tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla ada ipagpabasol da kada kayo. Ay, jak nga rod maawatan, anak ko. Agtatakaw ko na naman. Ha? Agtatakaw? Anya ka no titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idi ko kunana asa anak kanun amapan ijay. Taawan ng trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awan ng trabaho yo? Kasanuta yun, nanang. Panagriknak namin kat nakapsutak, anak ko. Kasladyak mutin kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na rin ti agbiro kiti trabaho, nanang. Huwan ko anak ko. Uray ni manong mo. Agbiro ko mamahit iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate na ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublin yung amin ni Nanatalya dito'y balay. Ha? Jak kasapulan ti agtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbag kit di. Awan utang nanay baganakam. Kaawatan nga rod nga daw may asabali akatulong, mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti nangato asweldo. Ngam nasingpet kan nagagat ni Nanatalya. Nasingpet kunam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Kakidi paskil day tayo jay kay tapno at da umay agaplay. Sige, mama. Kaasimot ni Nanatalya. Napabasol iti inaramid ko. Nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dusaing dakda pa. Nanang, awan ka di tinadlaw yo, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw kan agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tadasigbat-bat da jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw. Kadsan nyo mat nga inala. Ay, jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang. Iturog yu pa'y. Amangan no makapadakas kada kayo ti sumanao. Kan agpanunot. Kumusta kayong dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo dito'y. Tay pagpuspustam iti basketball ti gatang mun amano. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam mi. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital.
Kumusta ni nanang yo? Ay, masapul ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y tidakkel agatan. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan, tapno agbirok kayo iti trabaho yo. Kaasi mo ti inayo. Saan ton ang makatrabaho, tama opera. Ado matan tinapanak, nana. Nga masapul ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na. Kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita. Kat masapol nga ada experience na. Kan masapol ang nakadapaw iti kolehiyo. Tay man alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Sayang. Sapay kurso nadak dayjay. Saan ko lang ay nalay di ta kurang dya kwartak. Inalamlat ta kumaidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Nauna ak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan. Ita, awan gaya man. Ay na, nagsayangan. Makay dardarumak iti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagat at dayjay. Ngam dumtang to day tangal tao. Nagswerte kit din nakatulong no sana madusa. Makumikum lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbag ta nakaumay ka diti ospital, mano. Oh, ape ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na ang nakapaskil a wanted housemaid iti may sa gate. Ha? Kayat mo ka diti mapanag-apply? Wen ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mo't inawat. Saan damot siguro asapunan ti experience si Jai? Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nood da makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga rod. Ingka nga rodan. Ngam no mabalin. Kidawam kuma asaan nga stayin. Akas kaninanang asaan nga stayin. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil diti gate yo. Agaplayak ko ma. Umunag ka pa'y nga rod. Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko ma, madam. Alaandak ko makas katulong yo. Tada ti inak iji ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam iji ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timot pa nagluto. Nalakak ang makasuro. Ta adak cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon ana silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diyak kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan nga min anadalos ita ti tiles? Tawan dito iti katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ak unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kasto'y gayam ti katulong. Agsasaruno ti trabaho. Ama na inton makalabaak at agluto ak manan. Agawaak nga imat to'y sinagadak a tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Sige ka diti ka barbarwa katulong mi? Sino ka mat? Apay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugit ti sapatos mo Kayat mo ka di nga ikatundak akatulong gapukan ka? Siyak ni Richard. Ti inawo di nga anak da papakan mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Napita kaya? Diyak matanad lao. Nagtudong amin. Ket adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka napitak. Sige, tama pa na ko ni tiselet ko.
Nagpitak ti sapatos na. Uray la naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitak man na napunasan. Ha? Ni sir! Naipagpagsabot ti ulo ng itiiging ti simento. Inakarayatan. Sir, anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo pan medyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagat ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka, kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam, si Mangpot Anabartag, naigalis kat naipakpak ti ulo na itigiging ti simento. Ipan mi ni di ospital, tanaawanan iti puot. Nabartag ko nam. Ayan nyo ka dita. Irubot mi nga ipan ni di ospital, madam. Ang mga nudakas ni mapasama, no itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan ng ospital, taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti puot ti anak ko. Awan pa'y narod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirami. Naipakpak ka no ti ulo na iti simento. Ija ka mo ti usto na pasamak. Mapanak ita iti ospital. O sige, honey. Awagan na tumanan lukas kasano. Owan, honey. Imbag katada ya katulong. Kasanon no awan. Pagsayatan o nakatulong. Kaambo na tiyar aramidin na. Sige, inka nga ron. Bye. Bye, honey. Sige, tendakon. Anya ti ko na ti doktor. As-asi kasonda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na bartag. Adda alkohol iti bagina. Sang kay bagami asaan ngagbartag? Apaya nagbartag? Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adina na alwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan kumaan na igalis, no saan anabartag? Sigod ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abang bantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabaho, mawatam! Ha? Ruth, apay nga adda ka dito asidag ti emergency room? Inyag mi ti anak ti amo. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ak amak-am-am mo kada kayo, madam. Apay nga adda ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y laopiraan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natalimudaw ni Nana Talia, gaputa na awananan iti trabaho. Impan mat dagiti anak na iti ospital. Kapilitan mat asing merekas katulong ni Rod, ijay balay da Nova, adi na ammo, nga isugayam ti sigod, nga amo ti inana. Madama ti dalos ni Rod, idi simangpat ni Richard Anabartek. Naipagalis ti baro, kat naipakpak ti ulo na iti semento. Impan mat ni Rod iji ospital ti amo na. Kat ijay, nagkikita da Rod, Nova, kan Victor iji ospital. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napuluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo.
Inyag mi dito iti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ang amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma, ngamawampay kwarta mi. Iso di da pay lamay sayang ka ti operasyon. Talaga kasta, ngawan kwartam, saan da pay amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan dati kwarta, kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat dati operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami, kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan ko kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyagda ka di ti ospital, idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pati ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di na papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor ka ni mamam. Amang ano idano namot ka ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan, ta saan ka no ang nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Sino tinangipan kanyak dito Da kami iti driver tinangipan kan ka dito sir. Adamot itay dito ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito Uwan sir. Ngam, napanak biit dita charity ward. Taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka nagbartek? Sorry papa. Pinagusto ak lang amin ti awis lagi ti barkadak. Ken, matulungan da ka na kita ka barkadam. Itat akasta tinapasamakin ka. Kasalun nun ako matos ka. Saan to na maulit papa? Awan pa'y nasaya nga aramin mo. Di mo natultuladan iti kakabsat mo, anas saliwan-wan ti biyagda. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamanlagan. Sumunak lang. Basta lata ka na yun. Awan pa'y makita ka dadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo, no apay akasla saan tayo ang napatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kading amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka diday taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intag ti amok, akanat ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag kon ditoy. Dasingpat ka di mo't laang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Dasaya at anak ko. Saan kayo ba't ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga arabatan yung nga agadal. Kanan yun to kanyimanong dayta nanang. Tama pa na kung iti private room nga ayan ti may nga amok. Mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alangarod, ingkan anak ko. Mga no isupay ti puon ti pangikatandakan ka. Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay, ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga. At nga min iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di, ti kasasaad ni Richard, amiga? Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti na silang atiles. Naipakpak ti ulo na. Isa day chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyon na.
Ay, tsaka mo, amiga. Ngam kaslag sa sarunuti malas ijay balay mi. Ha? Pag kunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Idi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't barok. Kumusta ni nanang iyo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta kit dawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang iyo. Umayak to mo ti ospital. Oray balon lang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid ak, ta umayak agdigos. Kan mga alak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno saan mo't akaasi ni nanang iyo. Mangan kayo kay sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasimot gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da ka no bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikur nga ro dito yung unig ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Ita ka din, tirorwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na di ospital. Sa bagay. Kasanon, no suwiti kan dati kwarta nga intad mo. Didak mabalin na lukon dagi jay. Tadamot resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayadan na katulong kan driver. No saan mo ti naapakairanodan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti may tangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti dayjay a Richard. Agsarita kami to iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Ammo ka di da mama, nga itati irurwar ko. Uwan, sir. Mapanak iji billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Intad da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak, tas andan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iji billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kaduan nak. Tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa iti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na? Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta? Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak mo iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi naibayan ta nga isula ang tinagtrabaho para kadata iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamayimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kuha na ti panagayat, nga impain namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko. Ngam aramidan tamat ti pagrabangan ta kan ni nanang. Kumusta kan manang Talia?
agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumakot. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y ang maawanan iti namnama? Si bibiyag na pa'y. Umanayon apakaragsakak, no makitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kun atari gagayan ti kasta kamakot, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apo kung kadagiti anak mo. Mapasamak nga tapay dayta. Apay kit dinasaan. Basta agtalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawit? Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumor ita. Kasta ka di. Mabayag ta pa yung arod dito yung aguray. Depende no nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Ngam, apay ka di analiday kayo. Makitak ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan? Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam itata masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmutan. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak da ito'y, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay anay bagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para kan kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak ama kumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuraan ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Ay, sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay adyak mo't agsurong agtrabaho. Nagbayag matan amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay dito'y. Tapno makitak mo't ti amom mo. Nasingpot ka di mo't yaan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y nauding nga aldaw akadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot. Kan naliday, nanang. Naliday tana aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Tap mo la siguro da ita anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Wan, sir. Inak ibagay ti driver. Nga umay naalaan dagiti gamit yo dito. Taipan nan ijay lugan. Sige.
Tamapantaman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapanta madamdamay diyan ni Nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay na alaan ng dagiti bagyo diti unag. Adda nga ta di tarwar tilugan kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mat itay ni Madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringin. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito eh. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Ala. Umay ka. Mapantay iti charity wide. Takitain tati nam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kadda ni Richard iti ospital. Nakarik na daytoy iti liday. Gaputa tila ang katulong ti kadkadwana iti ospital. Di na marik na ti pamatagdag iti dadakkel na. Kat iti rumwaran iti ospital. Kinid daw na kan ni Ruth, amapanda iti charity ward. Tapno makita na ti ina ni Ruth. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito eh. Ala, intan ije charity wide. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda ije charity ward. Saan akas iti private room, asika kan ti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapatek, makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni Nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, ada kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Ha? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among niyo, nanang? Iso ka di ba ti among anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Ha? Umay ka na. Ha? Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga Rodanang, agsubli kami ka na inton madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni nanang ko. Ha? Diyak ka mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong iyo. Iso ka di ang natalimu daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso na ospital. Day tatipod no, sir. Naduktalan da nga adla bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir.
Iso asimura kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta, tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Ruth. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pala ang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang. Pakawanan dak. Tawan kwarta ama itulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga, anak ko. Saan ko nga ibilang ama asulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarit nanang. Agbiro kakmot iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti pirmak? Awan ka di dita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakadaak pa'y nga rod. Oh, apay amatartaranta kang agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Abangan o dadakas na pasamak ka ni nanang ko. Sige. Tulungan ka ng agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko na yo, sir? Tapno saan nga agungat ni mama? No kas pangarigan sumangpet. Adi na oras. Kaya ti agtrabaho, sir? Saan ka di asigod? Saan kayo nga agtrabaho? Dakis ka di? No susurwak mo ti agtrabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Adda ka matgayang dito ospital, Manong. Apay nga inawagan da. Diya ka mo. Kasangsangpat ko. Naggapuak di balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan da nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanong ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. As ino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Kanya ko matimadlaw ko. Adda ka di nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arudon tiyam muna trabaho. Kanayon pa yung agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakita ka naglinis da iti arupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti imagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sigamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidat, tita? Mas daawak laang, iho. Anya ka di tinakapanunutam ng agbirok iti trabaho. Narigat, met. No papakpakanak laang, tita. Saan ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan ka nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak.
Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka dito panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay ti makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Ang birong ka no, hindi trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko ng amiga. Anya ka no at trabaho? Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas tao day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka rin pakariribo-kam dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya timbaga na dyan nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga trabaho? Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga ron. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kastangatang agpaiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok, iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, iti kama na, barok. Ada iji operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Ada ka nunang bayad, nana. Hanggang saan mi nga amon, asino? Asino nga tamo ti addaan iti nasaya at apanagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana? Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ipanagpuspuso na. Agpaiso day tangay bagam. No nalukay ti tao at tumulong, nalakamot asombrak ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akinasyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Podno day tabarok. Nangaramat ti apo iti tao, anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga among, sir? Sikat tinagbayad, saan ka di? Ha? Anya ka di ti sasawa mo. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga among analpasan ti operasyon. Kuhan? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Ada kontak yu ti ospital. Tada kayo tinagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kung ti makaamo dito Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na maam asumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka anak ka-ipron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatat, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ba, tagtultuloy ama imbagan tinasakit abarukong ko. At apag ani si Richard tinagbayad, idi ko na nga agsubli dito ospital, nanang. Naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti ko na yun, nanang? Agar-arasaas kayo, mat? Ibagamtuman ka di sa Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol abang nga takdag iti ururat ko. Adamutan nagbaliwan na, nanang. Ang trabaho ni Sir Richard. Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho na ijay. Mangan, maturog, kan agbaluglaang ti amuna. Kita, Ma'am Het.
No kasano ti panaglutom, Ruth? Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, ken dalusak dagiti natag na ilaok ko iti lutwet. O sige, ag-slice man mat nga, Rod. Agdalus ka iti natin. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan la ti Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan kadag iti dadakkel ko, kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni nanang. Idinto ta agur-uray kami laang iji balay ka ni manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas not no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami di abroad. Abroad? Saan ka di nga daw pa iti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wano? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinang ibaga. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino? Ay, sakbay gayam amalipatak. Kayat na kayo kano ang makasarita ni nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Ay, sumaysaya at matan, sir. Kaya't kung agpuno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na kumay, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Iso na aramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Iso ada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo ita alawas na pauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Iso nga kid dawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado apagtalawin dak. No ibagak ti madingi inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapnuliklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatek iti surat. Ibagak asyak tinangala kadag iti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inakagtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasaya at amasakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali. Ni, adda maletam, sir?
Papanam? Jak nakasarak iti trabaho ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ak unay kan ka. Sapay ko man, tadda ka pa'y dito'y balay ito nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikatin ang silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Kanda ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ako, Nay. Ruth. Anya nga tatilinaon da ito akahita. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape man. Alangan mat ano katak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahus tunto no sumangpet da madam. Ne, ada kayo matgaya man, madam. Ada yung bati ni sir para kada kayo. Surat kan basit akahita. Surat kan kahita ko na. Napananda ka di. Tinasayaat. Basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasal. Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkindawak iti pamakawan kada kaya. Inton mabasa yun ito'y surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko ma. Tasyak tinangala iti alahas yun. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa analako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Iso asak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth, ket anak gayam ni na Natalia. Ikitdawak pa iti pamakawan. Ti kina-responsable nga anak. Ulitag-tag daw iti pamakawan nyo. Mama. Pakibagayon tumatan kini Papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbag ta simbangpad ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Abay, asino te sinuratan na? Babae ka de? Basam tapno maamuam no anya ti linaon ti surat. Nan? Masak man nga ron? Naglaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital? Nalabiit, tanabiit pa'y mat na operakan. Jakim pagarup ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanun ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rodan, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay maragsak anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan may kayat amapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mo itikan labas. Mamati nga adda dagiti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang nagdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay di kusina ang makibiyang kadagiti aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir?
Papanan nyo ka di? Di ka di kayat nga tulod na kayo, iti balayo. Ha? Itulod na kami? Husto ka di tinangag ko, sir. Mabalina saan kayo amamati? Ngam na amiris mi atakal ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibakan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro api manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo api manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapwam. Lumapan ka ang trabaho iti balay. Ay, saan may abalay dayta, sir? Ababangan milaeng. Ha? Ababangan nyo? Kasano nga iyan anayo iti ti sweldom akas katulong? Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa iti bodega iti ipalay, nga awan ti agkikan. Diyo ka di kaya tadalusan da iti tapno at da libre apagyanan nyo. Total, iti kayo mat nga agtrabaho. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsubyandak iti balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton na an-anayan ti pigsam, agsubli ka. Kastoy kayam ti marik na ti tumulong iti pada at tao. Nalagaan ti barukong, kan adda na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Apaya dita na panunot nga agpaiso a pinagyan ida dita bodega. Awan mo't aggigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Kat dakal tinagbaliwan ni Richard. Day tangarod tinadlaw ko. Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken a puso ti anak ta asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anayadayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kayat kon ang makita ti anak ta. Maragsakan na ta nakaawid kayon. Ngam ladingitak nga ibaga, asumangpat kanon ti anak ko. Kat pagyanan da ito'y balay, apagigyanan niyo. Agyaman iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo to'y balayo. Ay sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan, tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan ko no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balay da. Naglawam at gayam da ito'y abakante abalay. Idi pa'y lako ma, tapnos an tayo anagababang. No madalusan ta daytoy, mayatan manong, akakwarto kamin kaninanang. Nalawamat, si kamot di tabangir akwarto. Unading ko, kat dandaniak mo ten mangrugi, kas waiter. Nagasat tayo pa'y laang, oray nagsakit ni nanang. Wan nga rod, daytan samot tayo kunkunada, a blessings in disguise. Mabalin as anta nagnakam. No awan tinapasamak ka ni nanang. Wan ngagpay sumanong. Saanan a basketball ti adda dita panunot mo? No di kat trabaho itan. Hello? Asino da ka di? Hello, Ruth. Kumusta kan? Sir Richard? Ay, nasayaat mat. Kumusta ka mat dita Japan? Nasayatak mat dito ay. Anda ka kadipay dita balay? Wan sir, agigan kami pa yan iti bakante apas at ti balayo. Ket,
Kumusta mo't da mamakan, Papa? Dakkel ti nagbaliwan da, sir. Mailiw da kano kan. Mabayag kayo ka di pa dita, sir? Dandanin malpas ti kontrata. Agawid ak to dita. Kaya't kung adda ka pa dita, ito nagawid ak, ha? Talagang adda, tagigan kami kat nga ro diti balayo, sir. Amon, kailiw ka. Agkita tanto ito makawid ak. Bye. Bye, sir. Adaman dagiti panawon ang makitak analiday ka, amiga. Kinagpaisuna, kailiw ko ti anak ko, amiga. Manipod pimanaw, awan pa'y awag na. Pasensya kan, amiga. Ngam na sa una kanyak, edi. Akasla saan kanu anapatagkan ka? Tapay kumaasan anapatag kat anak ko. Idi adda kanu ija ospital. Tilaang katulong ti kadwa na ija ospital. Kaya't nakaamakita, ngam di nakakanu na uray. Kasta ka di. Naamiris ko itan tinagkuranga kiti anak ko. Impatudon ko iti katulong amin na pagrabang akan ko na. Iso nga adayo tirik na kanya, amiga. Ruth, tulungan dakman. Agpiw-piwis ni Nova. Agpatpatangkan. Ipantayo iti ospital. Manong! Umay ka ditoy! Tulungan tayo ni madam! Nova. Ala, Ruth, ingkailo ka tilugan, tasakruyik ni madam. Kabaalam ka di asakruyan. Sir, kabalak. Sige nga ron, mapan ko ilo ka tirinaw. Sapay awan di driver, nagawid ti loko. Saan kong amo ti agmaneho, sir? Kapilitan asak ti agmaneho. Masapula sursurwam to ti agmaneho, Victor. Ta si Kanton ti driver ko. Mala, mapantayon. Anya ti imbaga ti doktor? Na-stroke ka ni madam. Paralyzed ti kagudwa ti bagina. Anya? Agsublipay nga ta iti sigot? Depende ka no mayat ti bagina no materapi. Sapay adu ti kasta pasamak. Kat narigat nga agsubli iti sigod. Wan nga rod mano. Dagiti daduma. Mabaldado da pa yun. Wan nga rod. Ay, kaasimat ni madam. Ngam amo, dakkel ti nagbalaywan nga mano. Simingpat ni madam. Agyaman kami ka na kayo, ha? No awan kayo iti asidag. Yakam mo, nonyan tinapasamak ka ni Nova. Adamat pagsayaatan ti panangibaga ni madam nga agyan kami iti asidagyo, sir. Pagsayaatan ti adda kaaruban na ako nada. Saan kayo kumapumampanaw ni tapagigyanan nyo iti asidag me, ha? Agyaman kami magkada kayo, no di na kami papanawan, sir. Nasaya at kayo ka na kami. Iso nasaya at kami magkada kayo. Agyamanak, iti kinasingpat mo. Ang mga asikaso kanyak, amay sa abaldado. Basa. Rumbang laang nga asikasuan kayo, madam. Nasayaat kayo kada kami. Iso asubadan mi mat, iti kinasayaat. Husto ti panangalak kada kayo, iti asidag me. Kaslamay may satayon a pamilya. At ako mamad nito, hindi Richard. Kaya't yung kading naagawid ni Sir Richard, madam? Launay balasan ko. Kailiw ko una yan, ti anak ko. Hello, sir. Nasaya atay mawag kayo. Adamin ipadamag ko kada kayo. Anya ka diti ipadamag mo? Pakaragsakan, wano paglidayan. Mailiw unay dagiti dadakkel mo kan ka, sir. Nabaldado ni madam, gapo iti pa naka-stroke na. Agawid kayo kumanta nakakaasimat. Nabaldado ko na? Wan, sir. Na-stroke ngamin, iso naka-wheelchair. Siyak ti mga asikaso kan kwa na. Sige nga, Rod. I-process ko dagiti papeles ko. Saan mo nga ibagbaga ka na kwada? Ta sorpresa agida. Wan, sir.
Nagpintasan ti salas tayo ita. Anya ka di ti okasyon. Saan ka di akasangay ni Sir Richard ita, madam? Nga maawan ti anak ko. Ikarkararagak lang. Asapay kumata na salunat. No sa dinuman ti ayan na. Happy birthday to you. Budno ka di, ti makita. Oh, Richard, anak ko. Naragsak ka kasangay mo. Oh, may kamantara kupon ka, anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Agyaman ako ni Mama. Napakawanda ka din. Hindi pa lang, iho. Napakawan kan. Madakada kayo akin ni Ruth. No kaya't yung agbalin tayo amay-may sa pamilya, iho. Talagang ay kagumaka batin ni Ruth, Mama. No kasapulan nagparinto mga itisangwanan na. Aramidag. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo ita alawas anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.